Azul i tikkelt nniḍen, am akken i wen-d-nniɣ, tinebgit n wass-agi n lḥerma d xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid, d yiwet i nḥemmel aṭas, aṭas. Tuɣal-d ass-agi ɣur-neɣ s tmedyazt neɣ s isefra d ijdiden. Azul fell-am i tikkelt nniḍen a xalti Faḍma. Azul a yelli fell-am, azul a kra ɣ-d-ittwalin merra. Ad neɛreḍ, iwiɣ-d cwiṭ n yejdiden, ad rreɣ tajmilt akk i tullas d-icebbḥen akk yennayer, qublent aseggas ajdid, ferḥeɣ mi uɛiɣ akkenni, lumma yakk tefreḥ, am urgaz am tmeṭṭut, nqubel-it s wayen yelhan, ncallah ad yekfu Rebbi lehlak, ad d-yerr Rebbi iɣriben bxir, iseḥlu Rebbi lumma-nneɣ. Wagi a yelli, ad m-d-fkeɣ asefru d ajdid, ɛedleɣ-t, rriɣ-asent tajmilt i teqbayliyin icebbḥen lḥala. Ferḥeɣ, ɣas ur ttekkiɣ ara gar-asent, ittekki wul-iw, ittekki ṛṛay-iw. Nniɣ-as ad cekkreɣ tiqbayliyin, yessi-s n udrar aḥrur, dinna i d-tturebbant tigad ixeddmen s lmul. Kul ta d acu d ccɣel-is, fiḥel ma nkeṭṭer lehdur. Nawlent ṭṭɛam d aẓidan, win t-yeččan ad yeḥlu wul. Llebsa-nsent tecedhac, udmawen-nsent la yettnur. Iɛedda fell-asent lḥif, yekka fell-asent zzur. I sent-buddeɣ d lǧennet, ad ɣ-tt-iqbel bucbiḥ n nnur. Lehdur-iw mačči d lemɛun, nekkini tteffɣen-d seg wul. Ḥemmleɣ merra taddart-iw, wamma ddunit d m leɣrur. Ḥemmleɣ-ken argaz tameṭṭut, a wid d-cerkeɣ lehdur. Ḥemmleɣ-ken argaz tameṭṭut, a wid d-cerkeɣ lehdur. Tanemmirt-nwen, wagi ɛedleɣ-t ɣef yennayer-agi, rriɣ tajmilt i tigad icebbḥen liḥala. Ma yeɛjeb-ikem, ma ulac. Ay acki-t, ala ḥuddu ḥunnu. Asefru wayeḍ iḥuz-d akk ayen yeɛnan ddunit, ayen yeɛnan akk lɛibad, ad tafemt akk iɛeqqaren tebɣamt. Nniɣ-as ddeɛwat n lwaldin nefɛent, tteffɣent ɣer taggara. Want yaǧǧu d iniɣman, want yaǧǧu d nneɛma. Ad ɣ-tefk dderya iṣelḥen, gar ad nečč lmenfiɛa. Ad sen-tefk ṣṣeḥḥa n tzemmurt, ncallah ur ɣellin ara. Asɣar-is ireqq deg waman, yeggul ur yettnus ara. Zzit-is d ddwa imuḍan, iferr yenfeɛ di lexla. Ad t-yečč lmal iɛeggun, ad nṛebbi izamaren, wigad zellun-d ssenna. Ma d aksum wi bɣun yečč-it, nekni niwi lḥasana. Ad neḍleb Rebbi ɛzizen ad aɣ-yecfu imuḍinen, ḥyiɣ-ten-id s lǧemla. Sslam-iw ad ten-yaweḍ kul yiwen anida yella. Sslam-iw ad ten-yaweḍ kul yiwen anida yella. Am yeɛfu Rebbi, iḥudd-d mecki-t. D ijdiden, d ijdiden, slasen. Asefru wayeḍ, ɛedleɣ-t, mačči kan d nekkini i d tamedyazt, llan akk imedyazen lɛali, nesɛa-tt deg yamen-nneɣ. Nniɣ-as si tzemmurt i d-uɣeɣ aẓar. Si tzemmurt i d-uɣeɣ aẓar, mačči d dderya n wuffal, yak ula d baba d amedyaz, yak d aḥeddad n wawal. Ttejra tetbeɛ aẓar-is, tazdayt i d-teggar d ttmer. Ɣas inijjel d asennan, lameɛna yeggar-d tizwal. Tanqelt tɛac di lexla, kamim teggar-d iniɣman. Ad tini wa zzaytuni llan ula di Leqran. Ifeṭṭel-iten Sidi Rebbi, ttaken-d ddwa imuḍan. Ifeṭṭel-iten Sidi Rebbi, ttaken-d ddwa imuḍan. Asefru wayeḍnin, Rebbi akka tini wa zzaytun, akka. Anɛam a yelli, anɛam, ayen umu zemreɣ, ma yeɛjeb-iken, ma ulac, d ayagi. Yeɛjeb kan a xalti Faḍma, nettagem-d ɣur-m d agerruj, Allah ibarek, s teɣzi leɛmer-im, ncallah. D ijdiden, bɣiɣ ad m-ten-fkeɣ, ad m-tessufɣeḍ. Akka. Lmut wa lḥayat. Asefru wayeḍ, nniɣ-as, rriɣ tajmilt i yat lbak deg unebdu-nni, imi i yi-d-ibda akka ɛeggu-yagi, ur d-tusi ara tucbiḥt n Nadya i yi-teṭṭef, ur teḥḍir ara, rriɣ-asen kan akka nefreḥ akk, yal axxam yezha, lḥemdullah, am arrac am teqcicin. Ferḥeɣ mi uɛiɣ taddart-iw, nesɛa igad yeɣran, ad necbu leǧnas. Rriɣ-asen tajmilt akken ad kemmlen tikli ɣer zdat. Nniɣ-as, lḥemdullah ya Rebbi, rrbeḥ yewweḍ-d ɣer tewwurt. Rebḥen warrac d teqcicin, yes-sen ad tnewwer tmurt. Ncallah ad teḥlu Lezzayer, ad nefreḥ argaz tameṭṭut. Leɛtab n lwaldin yeffeɣ, fell-asen ad tifrir tagut. Fell-aneɣ i yerwan leɛtab, rebban-d argaz d tmeṭṭut. Ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ, yeɛdel lbaz d tsekkurt. Slilwemt a tilawin, d tagi d lbenna n tmurt. Slilwemt a tilawin, d tagi d lbenna n tmurt. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, ad slilweɣ. Allah ibarek. D aslilu-nni n twaqurin n zik. Hatta win n zik-iw, nekkini ur sɛiɣ. Asefru wayeḍnin, asefru wayeḍnin, tɣabem akk fell-i, sin aṭafen i teṭṭfen, yal yiwen iledha s ccɣel-is, mačči d yiwwas ad uɛun ma yella umuḍin deg uxxam meskin ur tuɛin ara leɛbad, Allah ɣaleb, ad ken-iɛin Rebbi deg wayen txeddmem. Nniɣ-as nekk tessegram-iyi d ddisir, D yelli-s n lǧid, d imedyazen s lǧemla. Awal-iw yellan yak ẓid, yettwarez s lqid, si zik yella d lfeṭṭa. Ma tura kulci yettzid, yettnulfu-d wejdid, yexleḍ nnḥas d lfeṭṭa. Kulci yewwa-d mebla lweqt, la tettnuz lfakya. Kulci yewwa-d mebla lweqt, la tettnuz lfakya. Tanemmirt-nwen a wigad i ɣ-d-yettwalin, ad iyi-tsemḥem ma ɣelṭeɣ, surfet-iyi. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ḥemmleɣ taddart-iw, ḥemmleɣ ad cekkreɣ lɛibad merra. Mačči d zzux i ttzuxxuɣ, d ul-iw i d aḥnin, akka i yi-d-trebba yemma. Mačči, yeɛni d lemɛun-nni d-nniɣ akkenni, mačči d tasa-w d taḥnint, ḥemmleɣ ad dɛuɣ s lxir i yimuḍinen, i yiɣriben, s umata rebɛa tɣemmar n ddunit, akkin i lebḥer, akka i lebḥer. Ad iyi-tsemḥem ma yella ɣelṭeɣ, nekkini ɛyiɣ, ad iyi-tsemḥem. Ad d-yefk Rebbi ddwa i yimuḍan s lǧemla. Akka i t-id-nniɣ akka, ayen ad d-iniɣ akka akk di lehdur, nniɣ-t-id deg usefru. Ma yella ɣelṭeɣ, ad iyi-tsemḥem. Xalti Faḍma, tanemmirt-im. Cwiṭ ucewwiq kan akka, cwiṭ ucewwiq. Ini ay ul-iw ur ttxeyyiq, ad iɛeddi ṭṭiq. Anta taluft ur nefri? Anwa ɣef ur iɛedda ṭṭiq? Allah ya Rebbi. Anwa i d-yexleq war t-yerẓiq? Anɛennar Sidi Rebbi, a kečč i d lwali. Tiyersi icudden ad tt-nefsi. Ini-as at udrar, fell-akent yecbeḥ wawal. Alo. Allah ibarek. Aḥuddu ḥunnu. Tanemmirt s teɣzi leɛmer-im a xalti Faḍma, aḥuddu ḥunnu fell-am. Tanemmirt, tanemmirt. Ruḥ. Deg wid mu yefka, yenna-yas, ixaq wul-iw d leqhar, yegguma ad yehder, yugi xlaṣ ad yennecraḥ. Deg wid mu yefka di zzher, qqaren-as amdan n zzwar. Wid mu yefka di zzher, qqaren-as amdan n zzwar. Tanemmirt-nwen. Akka, xalti Faḍma, lehdur-is irkelli d tamment d ddwa, akkagi i wul. S teɣzi leɛmer-im, a wer yettwakkes wemḍiq-im, am d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah, kan akka, kra kan akka lweqt daɣen, ad d-ternuḍ ajdid, ad d-tessiwleḍ. Ma yebɣa uḥnin, ɛerḍeɣ kan iman-iw, ama xaqeɣ, ama ttsewwiqeɣ, ama ttnawaleɣ, ama gneɣ akka, ama mi qqimeɣ, ama nekkini meḥsub aḥric ameqqran deg yiḍ i yi-d-ttasen. Igerrez. Iḍes-iw yewɛer, yewɛer ad d-yers yiḍes, ad ssemǧawazeɣ lehdur, alma ufiɣ-d xemsa, setta imeslayen, ad sen-ttɛawadeɣ d acu d iyi-yewten, d acu mu qqaren a yelli tamedyazt. D acu d lbenna n tmedyazt, ma tessneḍ ad iyi-d-twajbeḍ, d acu d lbenna n tmedyazt. Ma tessneḍ ad iyi-d-terreḍ lasila. Lbenna n tmedyazt ilaq ad tḥaz win i s-yeslan akken, yettma win s-yeslan ad iḥulf iman-is dinna. Tɣelṭeḍ cwiṭṭaḥ, mačči akkagi, tamedyazt, d acu d lbenna n tmedyazt? Wigad yeɣran qqaren-as, s taɛrabt qqaren-as lqafiya. Nekkni s teqbaylit, s tmaziɣt neqqar-as rruḥ. Ilaq awal ad yesɛu rruḥ. Ad yesɛu rruḥ, d acu d rruḥ? Cuba asmi ara nger aẓeṭṭa s teqbayliyin, ad nger aẓeṭṭa, ur yesɛi ara rruḥ, ad yexṣer. Ilaq ad s-nexdem rruḥ, d acu d rruḥ? Ad s-neɛdel rruḥ, lxiḍ ar berra, neqqar-as rfed aɣanim, sers aɣanim. Ad s-refdeḍ aɣanim ad ildi, ad t-id-serseḍ ad iqfel, akken ad tḥaz ṭṭelqa-nni, ad teddez, ad teddez akken ad tezmeḍ. Ad ternu weltma-s, ma ulac ma txeddmeḍ-tent kan akka, ur tteddzent ara. Ad xedment, ad xedment d axerciw. Asmi mi ara yesɛu rruḥ, yal lxiḍ-nni ad t-iḥaz rruḥ. Nxeddem rruḥ, rruḥ neqqar-it s teqbaylit, ad t-id-iniɣ d tagi d tameslayt-nneɣ. Xeddmeɣ-asen rruḥ. Mi ara d-tinimt a xalti Faḍma, ḥemmleɣ tamedyazt-im, d acu tt-iwelɛen ciṭuḥ, mačči d zzux, xeddmen-asen rruḥ. Mi ara yili wawal yefreq, Nadia, yili yefreq netta d gma-s, yesɛa tamẓa akkagi, ɣas d asefru, yettxaṣṣa ciṭuḥ n sser. yettuɣal mačči d asefru. Ɣur-i yettuɣal am akken d tameslayt-agi kan nhedder akka. Ula s taɛrabt yella akka, xalti Faḍma. Anɛam. Yella ccɛer lḥur, yella, llan aṭas. Teɣriḍ, tfehmeḍ lumuṛ, ad sneqden igad ittnezzihen, mačči d nekkini. Daymen, daymen tamedyazt d acu tt-yettcebbiḥen d ṛṛuḥ. Ilaq ameslay ad yesɛu ṛṛuḥ. Akk lecɣal, lecɣal akk laqen akk ad sɛun ṛṛuḥ. Bnadem akk d ṛṛuḥ i d ṛṛuḥ akk i d ṣṣeḥ, mi ara yili tzeɛfeḍ, teṭṭfeḍ iman-im, ad d-yessefɣ yir wawal, atan winna d ṛṛuḥ. Ad tcerkeḍ ṛṛuḥ n walbeɛḍ. Ur textareḍ ara. Ma yella win kem-id-yennuɣen, tṣebreḍ-as, ass-nni iḍlem-ikem, ɣas iḍlem-ikem, ad s-tṣebreḍ, d winna yernu-d lbenna. Akkenni i d lbenna n tmedyazt, mi ara yili mǧawazen lehdur, ad kem-ɛeǧben. Ad ruḥen, i tin-ak yelli-s ɛemmi, ula ma d lɛib ay d-uɛun medden, ad s-fkeɣ, ad mleɣ isem-is, weltma Malika, i tin-ak nnaɣ ad anna d axiḍi, d axiḍi, d axiḍi i tettxiḍiḍ, d axiḍi i tettxiḍiḍ. Anɛam, i tin-ak nnaɣ ad anna d axiḍi, am isɣezf Ṛebbi di leɛmer-im, ncallah akk ad yiɣzif leɛmer n yemdanen, wigad iḥussen ad sen-icfu Ṛebbi. Win ara iruḥen, ad s-ifk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad iruḥ s ssyasa, a Ṛebbi neɣ-aɣ lmut tucbiḥt. Wigad d-yeggran, ad sen-ifk Ṛebbi aɣrum n liser, talaba n sser. Akk lumma n Nnbi, kra iteddun deg iberdan, ad iḥudd fell-as iɣriben, uqriben, kra ɣ-d-ittwalin, kra d-ismuzguten, meẓẓi meqqer. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen a yelli, akkagi muqul ɣer ɣur-m, d kemm i yi-d-iheddren. Anɛam. Ad tsaleḍ ɣef anwa? Ad saleɣ akk ɣef yeɣriben, ad zwireɣ di Milaɣa ar Fransa, ad s-iniɣ azul fell-ak. Netta i d-yefkan lweɛda i yemma-s. Ad ig Ṛebbi taqeddimt-ik d tamtunt. Netta i sipariɣ tiṭ-iw. Yessetma, Lwiza, Farida, arraw-nsent, Ɛumar, yessi-s, akk Bexxi, Suhila, akk igad yellan d iɣriben, qerben neɣ beɛden, mačči d yiwen ad t-id-iniɣ s yisem. Ay yessurfen akk wigad i d-yettwalin, ama di Kanada, ama di Marikan, ama nesɛa akk iɣriben. Kra n win i yi-d-yettwalin, d-yettmuqulen, fkiɣ-awen akk aseggas ameggaz, ad ken-id-yerren bxir wa ɛla xir, s lfayda u lmayda, lmal u dderya. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ḥemmleɣ akk lumma-iw. Ṣaḥit. Aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Faḍma, s teɣzi leɛmer-im. Teqqarem-iyi-d tessneḍ ad thedreḍ, twalam ugmeɣ-d ccbaḥa n teqbaylit, tlawin-agi-nneɣ lɛali. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat.